Rwngnogo porwi tongnai bisi 14 umorni rwng swrwngnaijwkni mang kwthwi nogo loloi khachijak manma bai nok nukhungo tei amchaio kiri koro uphla kaphla chawi thanglaikha. Patimung Teliamura thana Korilwng amchaio. Patima thaio phai sopaikha Teliamura thana police. Patimani rwksawi amchaini khoroksa saka, Korilwng amchaio tongnai Banu Das ni bisi 14 umorni bwsajwk Payal Das swrangsalni dipuni jorao nogo kebo kwrwi sani kotok sorowi thwi tongsoka. Yagulo o patimani kitingwi nok nukhungni borokni mokolo kwlaikha. Amchaini lukurok teibo saka, jephuru obo hai patikha aphuru Payalni buma nogo kwrwi. Yagulo nok nukhungni borok phaiwi nukphaikha mang kwthwi lolai khachijak tei chirik mokoro wngma bai nosina arni borok phaiwi kuthumwi sokpai baikha. Patimani koktwma horjakha Teliamura thanao. Koktwma manwi phai sopaikha Teliamura thana police tei mang kwthwi karwi postmortem ni bagwi Teliamura bwkhakse sakham nogo twlangjakha. Teliamura bwkhakse sakham nogo barjao tongnai doctor saknaimani yagulo postmortem ni yagulo mang kwthwi nok nukhungni yago yapharwi rwkha. Phiyaba tamni bagwi sak sak kotor sorwi thwikha aboni phail kebo phano sawi maya khun. O patimano kitingwi hunu hanai kwbangma kok salai tonglaio amchaio. Phiyaba kubui tamo sawi maya. Phiyaba obo hai khe achomsa sikli bosolok bwrwi bwsa thwimani bai nok nukhungo tei amchaio belai kheno kiri koro wnglaijak tei kha khamlaijak. ঘটনা তো এমনি কিচ্ছু হইছে না, এরা তো কোনোদিনও কাইজ্জ ঝগড়া কিচ্ছু নাই। তাইর মা আর আমি পঞ্চায়েতে মিটিংয়ে যাইতাছিলাম আর কি, তাইর মা ও সমনে যাইতেছে, বেড়াইতে যাইব, ড্রেস আনতো। কালকা গেল হইলে আমরা সুস্মিতার লগে, তাই কাকুর বাড়ি। এরপরে আইছে, আইয়া রান্নাঘরও ঢুকিয়ে দেখে লটকাই দিছে। মানে তাই মেয়ে? তাই না, হ্যাঁ। কি নাম? তার নাম পায়েল দাস। না, না, ও তার নাম পায়েল। ও, পায়েল। বয়স কেমন হইব? 18। কোন জায়গা এটা? এটা তো করিলাম। কি মনে করতেছেন, কি কারণে মূলত আত্মহত্যা? কি জানি, কিচ্ছু কয় না তো কোনোদিনও। এরা তো দুই, ওরা যমজ বইন আছে না, এক লগে পড়াশোনা। আমি প্রায় সময় আইয়া কইতাম, "তোরা দুইটা দুই বিছনাত যাস না।" কোনোদিনও লড়ে না, এই একখানো বই। তখন আমি আইয়া কইছি, দেখছে তাই কিছু লেখে টেখে থয়ে গেছে নি, খাতা টাতা তো আমরা দেখছি, কিচ্ছু নাই। বা লগের বান্ধবীদের লগে যে 1 থেকে এই 10 অবধি পড়ছে আর এই 12 অবধি যে কেউর কাছে কোনোদিন কিছু কইছে নি, তাও না। আর খুব লাজুক, বাইরেই না বাইতে। পারিবারিক কোনো ঝামেলা? না, না, কিচ্ছু নাই, কোনো ঝামেলা নাই। বাবার নাম? বানু দাস। কি করে? ডেকোরেটরের কাজ করে।